manga sumunud waktu ini. Amuna in paglasa, biya' sin pagkabiyaksahan sin kita in paglasa, miyagad kita ha pamandu' sin manga sila Christian, magdurunggu'-dunggu' na in Valentine's Day pagiyanun. Paglasa ini, paglasa. In paglasa tungud pa paghula'-hula'. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, لم ير للمتحابين مثل النكاح. كما صححه الألباني رحمه الله. In agi sin Nabi, in agi sin Nabi, wayruun na sarayaw-rayaw duwa naglasa, buwat malaingkan timinggil subay ha pagtiyaun. In duwa naglasa, kunu dumayaw yan, أفضل طريقة الحب, sarayaw-rayaw tiranan sin paglasa ha usug iban sin babai, النكاح, amuna in pag-asawa. Amuna in pagtiyaun. Sarayaw-rayaw paglasa, amuna in mahambuuk in paglasa nila ha ngan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sarayaw-rayaw, afdal. Na dayn di manga kataw-taymanghuran sin kami pag-agama. Mabaya' namu' dihilan puhin in kabtangan sin kami. Tungud pa dumunggu' adlawan ini amuna in Valentine's Day. In agama Islam, in agama Islam wayruun nanguntara ha paglasa. Sa' in agama Islam nangdaaki ha paglasa. Biya' diin in paglasa ta? Biya' diin in paglasa? Subay bang kaw malasa hambuuk babai, atawa kan in babai malasa pa hambuuk usug, subay in paglasa yaun, butangan nila, hitaytayan nila, hinangun nila, labay ha pagkawin. Bukun bunnal in paglasa yan. Bukun bunnal in paglasa yan bang di' mahalal kawin, bukun. Karna' laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in sarayaw-rayaw ha duwa naglasa, amuna in mahambuuk sila labay dayn ha pagkawin, mahambuuk. Na dayn di manga kataw-taymanghuran sin kami. Bukun in paglasa ha daakan sin agama hangkatahun da makaminsan. Bukun in pagba'gu sin paglasa hangkatahun da makaminsan. In suntuan sin kitaniyu maglasa, Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Biya' diin in paglasa sin Nabi sallallahu alayhi wasallam ha kaasawahan niya? Adlaw-adlaw in Nabi magpakita' bang biya' diin hantang sin paglasa niya ha kaasawahan niya. Kaingatan mu in Nabi mu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bang biya' diin in paglasa niya ha kaasawahan niya, bang siya gumuwa' dayn ha bay, simiyum siya sin tuktuk sin kaasawahan niya. Bang siya sumud dayn ha bay, uyum katawa sarta' sumalam siya. Hinang yan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Mag-iban siya ha hinang ha lawm sin bay. Wayruun dayn ha manga kaasawahan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, bat malaingkan in kananaman nila in sila dayn ha manga pinakakalasahan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Sakali maabut pa masa ini. Maabut pa masa ini. In paglasa sin kita tumubtub da kuman ha February 14. In pagba'gu sin paglasa tumubtub da kuman ha February 14. Way ta kiyaingatan in hinang yaun bang kan siyu puunan. Bang hawnu jimatu, miyagad kita sin pag-agad buta. Miyagad kita sin pangagad pagka naghinang na in kamatauran. Way ta kiyaingatan in kita Muslim awn sara' sin Tuhan. Way ta kiyaingatan in kita Muslim awn sara' sin Tuhan. Subay di' kita magad sin usu. Subay di' kita magad sin hinang sin kamatauran. Kitaun ta, upiksaun ta in hinang yaun bang imamura ha sara'. Na urulun ta in salsila bayta' na awn in Valentine's Day. Urulun ta in salsila bang bayta' na awn in Valentine's Day. Subay mu ini kaingatan. Na in puunan yan pasalan sin hambuuk pari. Pasalan sin hambuuk pari. Hambuuk pari. Makawa' natu' in kabtangan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Kiyagulal, nahinang in Valentine's Day pasalan sin pari. Yan da saplag in suysuy sin pari yan nahinang sabab nagpatay sin baran niya karna' limasa siya. Limasa siya. Na dayn duun iyurul sin kamusliman. Na in fatawa sin manga kaulamaan tungud pa Valentine's Day. Tayakkup in kaulamaan katan. In pangagad-ngagad dayn duun, dayn naman, ha pagbadju' pula, ha pagpanamung pula, in pag-adjal pagkaun labay ha pag-celebrate yaun, in katan-katan tiranan pagparagbus in yaun, dayn ha manga liyangan sarta' hinang sulang pa agama Islam. Sulang pa agama Islam. Na mabaya' namu' adrisan in kamaumaasan. Mabaya' namu' adrisan in kamaumaasan. Tumtumun sin kitaniyu in kaw kaanakan natu' amanat. Labi luba in kaw kaanakan natu' kababaihan amanat. Bukun yan piyapanjari sin Allahu Ta'ala subay hinaun. Bukun yan piyapanjari sin Allahu Ta'ala subay pagpanayam-nayaman. Kamaumaasan sin kami. Unu in kaw kaanakan sin kitaniyu, yan na. Yan na kanila in pamandu' sin Christian. Kitaa niyu bang maabut in February 14 bang hawnu sila manaw. Pahalli' niyu, hinanga niyu in katan-katan tiranan ha di' nila yan mahinang. Sukutun nila kitaniyu ha adlaw mahuli. Ayaw maabut in masa. Ayaw maabut in masa ha adlaw mahuli. Hi ina' sumukut kātu'. Hi utu' sumukut kātu'. Hi ama' laung niya nagsambahayang sadja. Hi ina' sadja nagsambahayang sadja. Sa' ha waktu aku laung niya namaid madtu pa pag-Valentine's Day, tiyugutan da aku. Ha waktu aku laung niya gimuwa', tiyugutan da aku. Biya' diin na in jawab ta pa hadarat sin Allahu Ta'ala? Hinang langgal sara'. Hinang hikababa' sin kamaruan, hinang sin manga sila Christian, paragbusun ha kawman sin Muslimin, in ini aib, in ini subay hipagmahi, in ini subay pupuun sin kamaumaasan in kaw kaanakan. Balikan ku in kabtangan in kaw kaanakan ta yan amanat. Amanat yan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Manjari kita yan mahinang sabab sin kaanakan ta bang ta sila piyasaran. Mahinang sabab sin hikabinsana' kātu' ha adlaw mahuli. Address ku pa kausugan. Unu in kababaihan yan amanat sin Allah. Dayn ha manga liyaggu' sin Tuhan Rabbul Alamin in kababaihan. Hiyalgaan sin agama ini. Ha waktu kaw himinang sin hinang yan, tumtuma awn kaw ina', tumtuma awn kaw taymanghud, tumtuma awn kaw inaun. Ayaw mu lumuwa' in manga sila manusiya'. Amu in yaun kanila in kamaruan, yaun kanila in pag-agama. Bukun yan dayn ha manga sipat sin Muslim. In himinang sila hinang mahinang sabab sin hikababa' sin kamaruan sin pagkahi nila. In agi sin Allahu Ta'ala, ولا تقربوا الزنا. Biya' sin kita', sin kita' iban kiyazamanan, bang maabut na in Valentine's Day ini. Ini na, dayn ha manga pangitaan sin dugaing hula', amu in hula' Christian, tumaud in parakala' zina bang ha maabut na in February 14. Karna' wayruun na kunu' dayn ha manga hotel buat malaingkan fully booked na katan. Iyadan billah. Biya' diin bang dumagbus ha kawman sin Muslimin? Bang biya' ini hantang dumagbus ha kawman sin Muslimin, bukun na malugay in iqab, bukun na malugay in adab sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In mulka' sin Tuhan Rabbul Alamin tumurun pa kawman, apabila tumaud na in hinang jahulaka, tumaud na in hinang mangi', laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam in agi niya. In agi sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in iqab, in adab dumatung pa kawman. Laung sin hambuuk asawa sin Nabi, أتهلكنا وفينا الصالحون؟ Unu paratungan kami bala'? Misan pa in kaawnan awn ha kawman yaun tau marayaw. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, نعم, huun. إذا كثر الخبث, apabila tumaud in hinang maksiyat, apabila tumaud in hinang mangi' dayn sin hinang marayaw, humalli' kitaniyu dumatung in masa ini, tumaud in hinang mangi' dayn sin hinang marayaw, malapay kitaniyu katan sin adab, sin siksa' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yan, manga kataw-taymanghuran sin kami ha pag-agama, in paglasa sin kitaniyu tiyap-tiyap adlaw subay rinyuhun. Tungud pa asawa sin kita, tungud pa taymanghud sin kita, tungud pa kaw kamaasan sin kita, pa kaw kaanakan sin kita. Ayaw maabut sadja in February 14 ampa kita makaingat maglasa. Bang wayruun na in February 14, di' na kita maingat maglasa. Bukun bihadtu, manga kataw-taymanghuran. Bukun dimihiladja kita ha manga asawa ta bang maabut in February 14. Wayruun jiyangkaan, wayruun biyutangan jangka, wayruun biyutangan adlaw. Bang pagsuwit mu pa asawa mu, paglasa mu pa asawa mu, pagdihil mu pa asawa mu, pagdihil mu ha kalasahan mu, in yan wayruun iyadlawan biyutang tiyutat sin agama, misan mu adlaw-adlawun hinangun. Kataw-taymanghuran sin kami ha pag-agama. In Nabi sallallahu alayhi wasallam, dayn ha manga hinapusan kabtangan sin kami, tungud sin papaglasa ini, in Nabi sallallahu alayhi wasallam kiyabayta', dayn kan Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadith kawakan Imam al-Bukhari. Dimatung in hambuuk usug pa Nabi sallallahu alayhi wasallam. فقال: يا رسول الله. In agi sin tau ini, "O kaw," laung niya, "daak sin Tuhan, كيف تقول في رجل أحب قوما ولم يلحق بهم؟" Biya' diin laung niya in pamung mu pa hambuuk usug, limasa siya hambuuk ha kawman, ولم يلحق بهم. Ha wayruun siya nakadtu iban wayruun sila nakapag-abut. Unu in agi sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, المرء مع من أحب. In tau mag-agad siya iban sin kalasahan niya. In tau mag-agad siya iban sin kalasahan niya. Hisiyu in kalasahan ta? Hisiyu in kalasahan ta? In Muslim in kalasahan niya Allah. In Muslim in kalasahan niya Nabi sallallahu alayhi wasallam. Kasahabatan sin Nabi. Manga tau marayaw. Magbunyug in tau iban sin kalasahan niya. Magbunyug in tau iban sin kalasahan niya. Magbunyug, manga kataw-taymanghuran sin kami ha pag-agama. Ha kaibanan riwayat. Ha kaibanan riwayat bayta' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. In agi, dimatung da sin hambuuk usug. In agi sin tau ini pa Nabi sallallahu alayhi wasallam, متى قيام الساعة؟ Ku'nu laung niya hitindug in adlaw mahuli. فقام النبي صلى الله عليه وسلم إلى الصلاة. Ha way pa kiyajawaban sin Nabi in kabtangan in pangasubu sin tau ini, tindug na in sambahayang. فلما قضى صلاته, ha waktu man naubus in sambahayang, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, فقال: أين السائل؟ Hawnu na laung niya in nangasubu kaina? أين السائل عن قيام الساعة؟ Hawnu na laung niya in nangasubu kaina tungud pa adlaw qiyamah? Laung sin tau ini, أنا يا رسول الله. Na laung sin Nabi kaniya, pagka kaw nangasubu kunu' in adlaw mahuli, iyasubu siya sin Nabi. ما أعددت لها؟ Unu laung niya in tiyatagama mu kaniya? Unu laung niya in tiyatagama mu kaniya? Laung sin tau ini, in tiyatagama ku kaniya, إني أحب الله ورسوله. In tiyatagama ku, laung sin tau ini, bunnal tuud kalasahan ku in Allah iban sin Nabi niya. Unu in agi sin Nabi sallallahu alayhi wasallam? Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, المرء مع من أحب. In hambuuk tau maglundang panun siya iban sin kalasahan niya. وأنت مع من أحببت. In ikaw, laung sin Nabi, na mag-agad kamu iban sin kalasahan mu. Laung sin Anas radiyallahu ta'ala anhu, ha waktu diyungug ku laung niya in kabtangan ini, فما رأيت فرح المسلمون بعد إسلامهم فرحهم بهذا. Wayruun laung niya kita' ku sakuyag-kuyag manusiya' ha adlaw yaun, kita' ku laung niya in kuyag sin Muslimun ha adlaw yaun puas sin kapagmuslim nila, sabab sin kabtangan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ikaw iban sin kalasahan mu magbunyug ha adlaw mahuli. Biya' diin na in ikaw limasa kaw ha hinang sin pari. Magrida baha' kaw magbunyug iban sin Valentine, iban sin naawn in Valentine, kay Valentino? Magrida baha' kaw magbunyug ha adlaw mahuli iban sin pari, na jatu in Valentine's Day pasal sin pari? Mabaya' baha' kaw magbunyug iban sin liyala'nat sin Allah ha adlaw mahuli? Bang kaw di' mabaya', bang kita di' mabaya', subay in hibutang ha lawm sin pangatayan sin kita, lasahun ta in Allah iban sin Nabi niya, lasahun ta in manga tau marayaw mayta', sabab sila yan in maglundang panun, in tiyap-tiyap kalasahan mu, amu in maramu maglundang panun ha adlaw mahuli. Lasaha in manga katan-katan piyapanjari sin Allah, labi luba in asawa mu, kaw kaanakan mu, tau taymanghud mu, maas mu, lillahi subhanahu wa ta'ala. Ayaw butangan in paglasa, paliyangan sin Tuhan Rabbul Alamin. In katan-katan ini, bang tungud pa agama, awn na pamandu' niya, awn na aturan niya, wayruun kita piyasaran sin agama Islam. In katan-katan sin hikarayaw kātu'niyu dunya akhirat, biyukis na biyayta' na sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. In katan-katan sin hikamudarat kātu' di ha dunya, hikamudarat kātu' ha adlaw mahuli. Damikkiyan piyanglangan na kita, piyahalli' na kita sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Andu' kamaumaasan sin kami, ayaw mahinang sabab in lasa natu' ha kaw kaanakan natu', hikaduy, hikatugut natu' sin hinang nila, pag misan pa kikita' natu' hinang nila hinang mangi'. Ayaw mahinang sabab in lasa natu' pa anak natu', hiduwal natu' in kabayaan sin kaw kaanakan misan pa hikabinsana' kanila. In bunnal malasa pa anak, in mapupu' niya in anak niya dayn ha hinang maksiyat, iban maraak niya in anak niya mawn pa hinang diyaakan sin Allahu Ta'ala. Kataw-taymanghuran sin kami ha pag-agama, bang man in paglasa sin kitaniyu, wayruun singuran iban wayruun iyupihan dayn ha manga karugalan sin Allah, sarta' bang man piyatubu' ha lawm sin pangatayan natu', in mattan paglasa pa Allah, in mattan paglasa pa Nabi sallallahu alayhi wasallam, iban mattan paglasa pa kasahabatan niya, agad na in katan-katan tau marayaw, iban sin paglasa ta, subay ha karna' sin Allah subhanahu wa ta'ala. Patubtubun namu' di ha ini, ha di' pa kami makapamain.